Senina ras turang, ope radu ras kita ndengkehken kebenaran Kata Dibata i bas bahan PJJ-nta guna tanggal 21 seh 27 Februari 2021, mari ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Kataken kami bujur man Tuhan, ibere Tuhan kesempaten man kami bersekutu muji Tuhan. Erlajar ka kami tole erpalasken KataNdu, gelah tambah-tambah pengertin pengangkan kami kerna KataNdu. Reh ngasupna kami ncibalken geluh kami, arah pengerana perbahanen kami, maka tetap sentudu bagi si ngena ate Tuhan. KemahenNdu si pakeNdu guna ngelumbaken KataNdu, Tuhan si masu-masu. Terpuji Tuhan, aloken kami KataNdu alu dem sukacita. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema i bas bahanta PJJ tanggal 21 seh 27 Februari, jadi usihen ras pengogenna ibuat i bas 1 Timotius 4 ayat 12 seh 16. Bagenda firman Tuhan. Ula kal pelepas ise pe mapas man bandu, erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam usihen, kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen seh aku reh pagi. Iah-iahi janah ajari kalak e. Ula sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si ajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, selamatkenndu me dirindu bage pe kalak si deban si megiken kam. Terjeng je ngenca pengogenta si jadi perenungen man banta i bas bahan PJJ-nta sekali enda. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sebagai pengantar, Timotius ertina memuliakan Tuhan. Jadi, Timotius enda sue nge ras gelarna, maka i bas gedang-gedang geluhna, aminna pe bapana labo kalak Jahudi, kalak Junani, tetapi i bas pendidiken, kekelengen si ibereken orang tuana, nandena, ras ninina, nini tudungna, Lois ras Eunike. Maka tuhu-tuhu i bas gedang-gedang kegeluhenna, Timotius ngasup ia mpermuliaken Tuhan. Surat Timotius enda itulis Paulus tahun 65 Masehi. Itujuken man Timotius si paksa si e sangana melayani i Efesus sebagai peberita si mehuli. Enda banci siidah i bas Efesus 4 ayat 11. Selain sebagai pekabar Injil, Timotius pe iserahken tanggung jawab guna jadi si ermakan ntah pe penilik i Efesus, ntah pe adina kita si genduari menjadi pertua si banci ngepkep perpulungen. Si peduaken, tujun surat enda lit telu. Si pertama lebe, njemba Timotius guna mpertahanken kemurnian ajaren, erpalasken Injil guna ngelawan ajaran-ajaran si papak. Paksa si e Timotius tuhu melala guru-guru palsu, nabi-nabi palsu. Maka Timotius iarapken banci mpertahanken kemurnian ajaren Kata Dibata erpalasken Injil, gelah banci melawan ajaran-ajaran si sesat. Paling tidak perpulungen paguh kinitekenna erkiteken alokenna pengajaren si murni erpalasken Injil. Si peduaken, mereken nasehat man Timotius uga kin arusna jadi sekalak persuruhen Kristus si mehuli ras ertanggung jawab. Ras peteluken, mereken arahen man Timotius uga ngaturken perpulungen ras kebaktin-kebaktin. Enda ndai pe banci siidah bas kitab 1 Timotius 1, iaturken Paulus uga kin si tuhuna kebaktin-kebaktin ras aturen-aturen i bas perpulungen. Si jadi khusus lebe i bas perikopta, si jadi perenungen, e me kap kerna nasehat Paulus uga arusna jadi pemimpin. Sabap paksa si e nguda denga Timotius, kurang lebih umur 20 sampai 40 tahun. Memang bas Pustaka Si Badianta la ka icidahken asa kai kin umur Timotius tetapi nguda. Jadi kurang lebih adi nguda e umur 20 sampai 30, 40 tahun. Janah nina Paulus, usia muda labo jadi penghalang guna jadi pemimpin, asal lit syarat-syarat si harus ipenuhi. Si pertama lebe syarat-syarat si harus ipenuhi Timotius, mulai ayat 12, maka gelah ola kalak mapas man bana, sepele man bana, arus jadi usihen man perpulungen. Ertina serayan Tuhan e, ntah nguda, ntah pe enggo metua, terlebih nguda denga, sebab memang biasana nina nguda denga kita, orang anggap enteng, anggap remeh, sepele man banta. Gelah ola sepele, maka nina Paulus, pengerana, lagu langkah, neken keleng ate, kiniteken, ukurndu bujur ntah pe kesetian e harus jadi usihen. Ertina pengerana e selaku serayan Tuhan sikap, memotivasi, mereken semangat, mere pergegeh. Nah, enda serayan Tuhan kari lalap cakapna melpeki. Erbahanca kalak kote umpamana, ula min bage, santun. Dan kata-kata yang santun itu pun juga harus terlihat dengan lagu langkah si sikap, ola kari kata-kata ngenca mejile tapi la teridah arah perbahanen, e pe labo pas. Lagu langkah. Lagu langkah pe harus jadi teladan. Termasuk pe i bas nehken keleng ate selaku serayan, la ka mungkin bas mimbar ngenca sikataken harus melumbar, harus kita mediate, nce kita pelit umpamana. Kurang kita melumbar, cakap ngenca bas khotbah e melumbar, tapi kurang kita nehken kekelengen. Kiniteken pe selaku serayan Tuhan arus paguh. I bas kerina situasi, i bas kerina dampar, senang susah, meriah ukur, ceda ate, kai pe si terjadi, paguh kiniteken selaku serayan. Ola kari sangana nehken kata apul-apul e, kam harus ngasup pesalang pusuhndu, ola cedasa ninta man perpulungen. Reh man banta, kita kang si man apulen, memang perlu kang kita man apulen, tapi enda la nari tersaroi. Artina kata Dibata e la nggeluh bas kita. Selaku kita serayan Tuhan pe, lenga bo situhuna paguh kinitekenta. Apapun yang terjadi, senang susah, ada godaan, kiniteken e tetap paguh. Ukurndu bujur ntah pe kesetiaan. Teridah min kesetianta selaku serayan Tuhan. Artina rikutken kai si kataken Paulus man Timotius i bas ayat 12 enda, sebagai catatan penting si singetken Paulus, kepemimpinan Kristiani labo enda erpalasken usia. Jadi labo lit enda istilah junior ntah pe senior, tapi si penting emkap memiliki kapasitas ras ngasup jadi usihen si mehuli. Memang payo, labo kita banci memenuhi kerina kriteria kalak. Enggo pe bage silakoken pengerananta sikap lagu langkah neken keleng ate kiniteken ukurta bujur, bukan satu jaminan orang tidak sepele. Sabap melala kang siidah enggo pe maksimal pelayanan e silakoken, kurang-kurangen nge rusur perpulungen e man banta, merasa kurang puas, banyak lagi tuntutan. Tapi paling tidak nina Paulus man Timotius, si e kam enggo banci jadi teladan. Adi soal kalak ngerana man bandu, enggo pasti lit nge. Tapi paling tidak ngasup kam jadi usihen nandangi perpulungen. Si peduaken syarat si harus ipenuhi Timotius, emkap i bas ayat 13 ras 14. Tekun ngajari Pustaka Si Badia. Iayahi ras mpergunaken pemere si isehken Dibata asum nabi-nabi ernubuat dingen pertua-pertua nangkuhken Timotius. Intina, ope Paulus reh, dahin si harus idahiken Timotius e ngiah-ngiahi perpulungen, ola kisat. Ogeken kata Dibata e, tekun ajari kemurnian kata Dibata erpalasken Injil, ras pemere Dibata man Timotius enda mbue. Sabap asum ia itangkuhken dingen nabi-nabi ernubuat, pemere e, Kesah Si Badia e, karunia-karunia e enggo ibereken man Timotius, ola sia-siaken. Kai pe si nilakoken Timotius enda intina guna kiniteken perpulungen gelah banci tetap terbangun. Si peteluken syarat si harus ipenuhi Timotius, emkap ayat 15, kerina pelayanen. Ayat 12 seh ayat 14 ndai soal jadi usihen, soal tekun ngajari, ngiangiai perpulungen, makeken pemere, e kerina harus idahiken alu tutus. Gelah kerina kalak ngidah kemajun Timotius, ertina tutus e la wari-warin, la mood-mood, ya, kadang kita kan gitu ya, enggak mood. Adi sangana sehat, cerah, isi kantong e, semangat umpamana. Tapi dina sangana ka lit perbeben, enggo ka kita ka kote umpamana, kurang ketekunan. Tapi nina Paulus, dahiken alu tekun, tutus, ya, tutus. Adi tutus e, kai pe si terjadi selaku serayan Tuhan ngasup kita tetap ndalani milah-milah, dahin-dahin rumah tangga, ntah pe lit perbeben, ngasup kita mbaleng-balengi ukur, ngasup tetap kita setia ndalanken tugas pelayanan e. Jadi, labo hanya banci idah gejapken perpulungen kemajuan kinitekenna, tapi pe kemajuan kiniteken Timotius e pe enggo banci teridah i tengah-tengah perpulungen. Ertina kita pe banci ngedahndu si gejap lit perkembangan bas tengah-tengah perpulungenta selaku serayan Tuhan, ope kita reh umpamana, la enggo pernah idah PJJ, kebaktian-kebaktian, la tehna ngoge, la tehna ertoto. Tapi i bas pendampingenta, i bas pengepkepenta, pelayanenta, enggo ka lit kemajuanna, enggo pang ia ertoto. Ya, enggo ka lit ibadah keluargana bas rumahna, bas jabuhna. Enggo ka rajin ia ku gereja, e pe, puji Tuhan, enggo teridah kemajuan perpulungen arah pelayanenta. Ras si peempatken, syarat si harus ipenuhi Timotius. Emkap i bas ayat 16, Timotius harus nggit mengevaluasi dirina sendiri, ras nggit ka ia menerima masuken i bas perpulungen nari. Alu bage kelemahen ras kekurangen banci segera iantisipasi. Bapa nande turang senina, biasana kurang kita ngasup ngaloken masuken ntah pe kritik i bas perpulungen nari. Tapi bagem adi ateta jadi usihen, la banci lang manusia la lit si sempurna, termasuk serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken. E maka, selain kita mengkritik ntah pe mengevaluasi dirinta sendiri, si banci jadi agak mesera kita mengevaluasi diri sendiri. Tapi arah kebersamaanta ras teman-teman serayan si deban, ras perpulungen si rusur kita ras, la banci lang ia pe banci menilai kita, kai nari si perlu man pekenan i bas dirinta. Seh makana ngasup kita ambah warina, reh sikapna, reh ngasupna kita jadi usihen. Senina ras turang, asum kita ngerana kerna menjadi teladan, situhuna kai si nibelasken kita leben enda teridah i bas perbahanenta. Rikutken kata-kata bijak, ngatakenca man banta sada perbahanen jauh lebih berarti ras erguna, bage pe berpengaruh ibanding 1000 kata-kata tanpa aksi yang nyata. Ya, jadi memang kai enda si nikataken Paulus man Timotius menjadi teladan, labo hanya arah kata-kata, tapi arah kerina pengkebet geluhta. Paling tidaklah kita serayan Tuhan, sadalah gia banci idah perpulungen e si man usihen bas kita nari. Enda sada pe lang pamana mo enggo gawat e. Aku malem kel ateku, pertua si anu mejingkat, la enggo pernah tading. Aku malem kel ateku, tergugah kinitekenku, semangat aku. Sebab pertua si anu ah, ia ngiah-ngiahi aku rusur. Pertua si anu ah tepat waktu. Ertina, senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, lit si man contohen i bas kita, adi la telu, dualah gia, adi la dua, sadalah gia. Ras tema PJJ-nta minggu enda merupaken bagian i bas tema tahun pelayanan tahun 2021. Penekanan program tahun 2021 generasi muda menjadi berkat. Artina gereja mereken ruang guna memaksimalkan sumber daya pemuda gereja i bas mengembangken pelayanan gerejanta. Ras sasaran tahun program enda jadi tugasta kerina, khususna kerina serayan, gelah tuhu-tuhu berupaya serayan e mensosialisasiken, menjemaatken kerna kai si menjadi sasaran program tahun 2021 enda. Si pertama lebe dina siidah si enggo itetapken Moderamen GBKP, tata nilai kegeluhen anak-anakta. Lit nilai kasih, kejujuren, keugaharian, tapi kesederhanaan, kekerabatan, ras kreatif. E me si perlu sisosialisasiken. Generasi muda menjadi berkat, anak-anakta punya nilai kasih, kejujuran, kesederhanaan, nilai kekerabatannya ada, dan juga kreatif. Si peduaken mabai generasi muda GBKP mampu melakukan proses bertumbuh bersama sebagai keluarga si ngelakoken kekelengen ras persahabaten. Maka si jadi indikator pagi i bas pengkeri-kerin tahun 2021, artina banci sievaluasi sepanjang tahun 2021, tahun pelayanan GBKP generasi muda menjadi berkat, banci sievaluasi uga sada lebe terbentuk kedisiplinan beribadah bas jabu-jabu ngawan GBKP. Hei, kai pe musimna, musim pandemi la pandemi, ada tantangan tidak ada tantangan, beribadah di tengah-tengah keluarga sudah menjadi kebutuhan. Enda lebe. Peduaken spiritualitas generasi muda GBKP lebih teridah arah keaktifen bage pe cara geluhna. Banci siidah keaktifen permatanta, anak-anakta, ya, khususna permata lah lebe, bas kebaktian Minggu, anak-anakta pe bas KKR, ngapul-ngapuli, bage pe kegiatan-kegiatan gerejanta kai pe, anak-anakta la pernah ketadingen. Peteluken generasi muda GBKP i bas jabu ras sektor, enggo lit pendamping si memberdayaken geluh ras kinitekenna. Ntah pe parenting education iarapken setiap sektor kuakap kita lit jabu kepkepen, pertua diaken si ngepkep enem seh pitu rumah tangga. E maka labo hanya bapa nande si ikepkep, si igembalakan, si ilayani, tapi termasuk anak-anakta, parenting education. Adi jarang-jarang idah anakta ikut kebaktian Minggu, kebaktian gereja, PA pe, em perlu siperdiateken. Gelah kinitekenna, kegeluhenna pe mampu teridah berkembang alu mehuli arah kehadiren serayan Tuhan i bas sektor masing-masing, terlebih secara khusus i bas jabu kepkepen. Empat, reh teremna generasi muda GBKP si ikut muat bagin i bas dahin-dahin persadan, kesaksin ras pelayanan i tengah-tengah GBKP. Adi sedekah enda, Moria Mamre rusur si teridah, umpamana song leader, Moria ntah Mamre, enda Permata pe ikut muat bagin. Pemusik, puji Tuhan, ya, bas gerejanta pemusik enggo reh teremna. Bahkan anak-anakta, anak-anak remaja enggo terlibat. Puji Tuhan, dari kecil mereka sudah terlibat dalam pelayanan gereja. Siarapken terus kalak enda pe tutus guna muat bagin i bas pelayanan gereja. Lalu bage kai? Cinta Tuhan, cinta GBKP, ya, bertumbuh berkembang mereka untuk sungguh-sungguh ambil bagian, memberdayakan hidupnya, berguna untuk pelayanan di tengah-tengah gereja Tuhan. Jadi si peempatken, enda pe banci siidah kari uga kemajuan anak-anakta si ikut muat bagin i bas dahin-dahin gereja. Ras pelimaken tercipta pelayanan intergenerasi. Artina ada kolaborasi yang baik antara orang tua dan anak-anak dan juga kategorial yang lain. Bapa nande turang senina, gelah tersehi sasaran program pelayanan tahun 2021. Maka la banci lang runggun gereja seh ku sektor bage pe orang tua mereken ruang man anak-anakta, remaja, permata guna terlibat aktif. Sebab enda kari bagenda, runggun gereja enggo mereken kesempaten nandangi anak-anak. Tapi orang tua si la mereken kesempaten e dengan berbagai macam alasan, takutlah, inilah, pulangnya malam. Kuakap adina soal si e banci ngecakapken ras pengurus Permata. Uga makana tetap kalak enda terlibat aktif, tetapi juga bisa bertanggung jawab dengan jam pulang dan lain sebagainya. Kuakap e banci ngecakapken. Ras peluang enda pe harus ipergunaken anak-anakta seh ku Permata, alu terlibat aktif seh makana terjalin kolaborasi si mehuli antar generasi. Jadi ula kari runggun gereja enggo menyediakan fasilitas, membuka ruang selebar-lebarnya, ya. Bikin band, ibadah pakai band, band ndai enggo tukur. Kepeken la tutus, wari-warin. 3 minggu ngenca ibadah ndai berjalan, pagi kedun enda enggo ka kisat tidak punya komitmen. Kuakap labo pas adi bage. Si peduaken, serayan Tuhan ras orang tua harus jadi usihen si mehuli man generasi muda. Ya, kitalah serayan Tuhan, bage pe orang tua. Tidak mungkin kita menyuruh anak kita tutus setia, adi kita pe la idahna tutus ras setia. Terakhir, generasi muda GBKP iarapken jadi pasu-pasu, jadi berkat i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Tuhan masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu. Sampati kami, kai pe profesi kami, tanggung jawab si enggo ibereken Tuhan man kami. Serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, orang tua, permata, kai pe Tuhan. Tidak memandang usia, tetapi bagaimana tetap kami mampu menjadi teladan, jadi usihen. Lebe i tengah-tengah jabu kami, i tengah-tengah gerejaNdu, tengah-tengah masyarakat. Maka arah kehadiran kami, pengerana kami, perbahanen kami, ukur kami si bujur, kesetiaan kami, kiniteken kami, kekelengen kami, menjadi daya tarik tersendiri, mempengaruhi perpulungen, gelah usihna kai si mehuli si lit i bas kami. Dingen arah si tetap gelar Tuhan nge si terpuji ras badia. Sampati kami, maka segedang-gedang umur geluh kami ngasup tetap kami ngusih Kristus, janah i bas kegeluhen kami pe jadi usihen kami man kalak si deban. I bas Yesus ertoto kami ngataken bujur tetap man Tuhan. Amin.